Baik, kita mulakan surah Hud. Surah Hud ayat yang ke-8. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Walain, dan demi jika, akharna, telah kami lewatkan, anhum, dari mereka, al-azaba, akan azab, ila, sehingga, ummatin, satu masa, ma'dudah, yang tertentu. Di sini perlu diambil tahu, ya, makna umat di sini dengan makna masa, ya, dengan makna masa atau waktu, ya, bukan makna umat, ya. Dalam surah ni lah, surah Hud ni, ya, lain-lainnya makna umat, ya, tapi di sini, ya, dengan makna masa, ya. Ummatin ma'dudah, ya. Jadi satu masa yang tertentu. Baik, sama lagi, layaqulunna, nescaya mereka mesti berkata. Nescaya mereka mesti berkata, ma, apakah yang, yahsibuhu, ia menghalangi dia, menghalangi dia. Ala, ketahuilah, yauma, pada hari, ya'tihim, ia datang kepada mereka, laisa, tidak dapat, masrufa, dipalingkan, anhum, dari mereka, wahaqa, dan telah meliputi ia, bihim, dengan mereka, makanu, apa yang adalah mereka, bihi, dengannya, yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Baik, saya masuk semula. Ayat yang ke-8 dari surah Hud. Walain akharna anhum, dan demi jika telah kami lewatkan dari mereka, al-azaba, akan azab, ila ummatin ma'dudah, sehingga satu masa yang tertentu. Layaqulunna, nescaya mereka mesti berkata, ma yahbisuhu, apakah yang ia menghalangi dia. Mana mereka tak, ya, berpuas hati, macam-macam mereka mencari helah untuk tidak mau, ia mengakui
kebenaran yang disampaikan oleh Rasul. Atau senang cerita, mereka menolak wahyu yang Allah berikan kepada Rasulnya. Jadi, biasanya ancaman-ancaman kepada kaum yang kufur ialah azab. Jadi, seandainya mereka minta, wahai Muhammad, turunkanlah azab segera, tak payahlah nak tunggu esok-esok, lusa-lusa ke. Sekarang pun boleh. Bila Nabi SAW, ia tidak dapat mendatangkannya, sebab itu bukan urusan Nabi untuk mendatangkan azab, itu urusan Allah. Jadi bila Allah lewatkan azab itu sehingga tempoh yang tertentu, mereka akan berkata, apa yang menghalanginya lagi? Tak boleh turun. Tengok cara mereka bercakap. Ala, ketahuilah, yauma ya'tihim, pada hari ia datang kepada mereka, laisa masrufa, tidak dapat dipalingkan anhum dari mereka, wa haqa bihim, dan telah meliputi ia dengan mereka. Bila turun azab, mereka tidak akan dapat lari daripadanya. Mereka sudah terkepung, tidak dapat nak lari atau berpaling dari kedatangan azab itu. Mereka sudah terkepung dengan azab itu. Maka nubi yastahzi'un, apa yang adalah mereka dengannya mereka perolok-olokkan. Maknanya mereka perolok-olokkan apa? Azab itu. Mereka main-mainkan, olok-olokkan. Tapi bila datang azab itu, ingat bahawa tidak dapat lari daripadanya. Inilah yang dikatakan dalam ayat ini. Macam mana mereka buat helah, macam-macam buat helah untuk menolak wahyu Allah ini. Mereka gertak kadang dengan suruh cepatkan turun azab. Bila lewat azab itu turun, ini alasan mereka dalam ayat ini. Baik, ayat yang ke-9, walain, dan demi jika, azakna, telah kami rasakan, al-insan, akan manusia, minna, daripada kami, rahmatan, akan rahmat. Suma, kemudian, nazaknaha, telah kami cabutkan akannya. Minhu, daripadanya. Innahu, bahawasanya ia. La ya'usun, sungguh ia. La ya'usun, sungguh. Bukan ia, ini ya'usun, bukan ya mudhari. Sebab kenapa bukan ya mudhari? Sebab sun tu tanwin. Bila tanwin tu mana isim, bukan fi'il. Kalau ya'usu tak ada tanwin, kemungkinan ia adalah fi'il. Tetapi kalau tanwin dah terang, dia bukan fi'il, dia isim. Jadi tak boleh terjemahkan macam fi'il mudhari. Boleh terus terjemahkan sungguh yang berputus asa. Kafur, lagi amat kufur. Bracket, tidak berterima kasih. Baik, saya masuk mula. Walain azaknal insana minna rahmatan, dan demi jika telah kami rasakan akan manusia
manusia ni ikut asal tafsir, manusia-manusia yang kufur, ya. Bukan yang beriman, yang kufur. Bila Allah rasakan, ya, minna rahmatan, rahmat daripada kami, Allah rasakan nikmat, ya, rahmat, ya, daripada Allah. Allah rasakan nikmat itu kepada mereka. Contohnya, diberi kekayaan, kesenangan dalam kehidupan. Yang kedua, diberikan kesehatan, ya. Itu makna rahmat Allah berikan kepada mereka. Dua perkara ini, ya, menjadi kesenangan manusia. Satu, kalau badan sehat. Dua, kalau senang dalam kehidupan, atau dikatakan ghani, kaya. Summa naza'naha, kemudian telah kami cabutkan akannya, minhu, daripadanya. Ya, dicabutkan ini maknanya daripada senang tiba-tiba jatuh, daripada kaya jatuh miskin. Ya, dulu sehat, ya, segar badannya, ya, kemudian, ya, sakit, kurus, kering, ya, contoh, ya. Itu maknanya Allah cabut, ya, rahmat itu. Innahu la ya'usun kafur, bahwasanya ia sungguh yang berputus asa, lagi amat kufur. Berputus asa daripada rahmat Allah, ya, lagi amat kufur, tak tahu nak berterima kasih. Terkadang kita kena fikirkan, ya, kita sehat dengan kita sakit tu, kita kena hitung tau, untuk mendapatkan rasa kesyukuran. Contohnya kita, ya, dalam setahun, ya, kita, ya, hanya sakit seminggu atau hanya sakit sebulan. Yang sehat berapa lama? Ya, 11 bulan kita sehat. Hanya sebulan kita sakit. Dalam hitungan setahun, hanya sebulan kita sakit. Contoh, ya. Jadi takkah kita bersyukur yang kita sudah sehat begitu lama? Di situ baru kita tahu nak bersyukur, ya. Tapi orang kafir tidak. Dia diberi kekayaan dah berpuluh tahun, tiba-tiba jatuh, ya, miskin. Jatuh miskin, ya, dia sudah keluh kesah, ya. Begitu juga kesehatan yang diberi berpanjangan, hanya sehari dua diberi sakit, mereka sudah putus asa, ya, daripada rahmat Allah, ya. Jadi jangan bersifat demikian. Sebab apa? Ya, orang beriman, ya, bila diberi nikmat, dia bersyukur. Bila, ya, nikmat itu, ya, Allah, ya, tarik sebentar, ya, lalu jadi ujian buat kita, kita bersabar, ya. Jadi itulah prinsip orang beriman. Ada nikmat bersyukur, ada diuji kita sabar, ya. Dua-dua itu jadi pahala kepada orang yang beriman, ya. Janganlah pula kita bila orang tu sakit, ya, apalagi sakit tenat, ya, kita tidak bagi harapan kat dia. Kita katakan apa? Ini sebenarnya Tuhan nak hapuskan kau punya dosa ni. Wah, kita dah tuduh dia banyak dosa. Ini tak boleh kita cakap macam tu, ya. Allah nak beri keampunan kat kita, ya. Tak apa, tapi jangan kita cakap seolah-olah, ya, dia tu banyak dosa, ya. Tuhan nak hapuskan kau punya dosa ni, ya. Jadi kita menyakitkan perasaan orang yang sakit itu. Kita di hadapan orang yang sakit, kita kena bagi satu pengharapan, ya. Pengharapan, ujian. Allah bagi uji sedikit ni, ya. Dah berapa lama kita sehat, ya. Tuhan nak bagi uji sedikit, ya. Tuhan sayang, Tuhan nak bagi pahala. Kita bagi sesuatu yang menyenangkan. Jangan kita
yang menuduh-nuduh seolah dia banyak dosa. Yang kecil hati dia, ya. Baik, ya. Kita sambung lagi. Walain, dan demi jika azaknahu, telah kami rasakan akannya, na'ma'a, akan kesenangan-kesenangan, ba'da, sesudah, dorro, bahaya, masathu, telah menyentuh ia akannya, layakulanna, nescaya ia mesti berkata. Tadi kalau ingat ayat yang ke-8, ya, dia punya ayatnya layakulunna. Di sini yang ayat yang baru baca layakulanna. Dia lanna dengan lunna. Yang atas tadi lunna. Di sinilah nak membezakan mufrad dengan jamak. Ya, kalau baris atas macam ni, sebab muakkad ni kadang orang tak perasan. Tak perasan antara jamak dan mufrad. Ya. Ini dikatakan PN mudhari. Ya, tapi muakkad tu ada nun sabdu tu lah. Ya. Asalnya sampai lam saja, yaqulu, ia berkata. Yaqulu, ia berkata. Ya. Jadi nak dijadikan sebagai muakkad, ya. Muakkad ni maknanya dikuatkan lagi, ya, kata perbuatan itu ditambah dengan perkataan mesti. Nah, ditambahlah nun tu. Yakulanna, ia mesti berkata. Tapi kalau baris dhamma itu jamak, ya. Macam atas tadi. Yaku kalau tak pada depan. Yakulunna, lunna. Itu menunjukkan mereka. Terjemahan dia. Itu menunjukkan jamak. Ya. Yakulunna, lunna baris depan. Lunna. Itu maknanya mereka mesti berkata. Kalau nak membezakan mufrad dengan jamak, ni baris dia. Lanna atau lunna. Macam ni mufrad. Ia mesti berkata. Yakulanna. Ya. Zahabah, sambung, ya. Zahabah, telah hilang ia. As-sayiat, akan. As-sayiat, oleh keburukan-keburukan. Minni pula. Anni, dariku. Innahu, bahawasanya ia. La farihun, sungguh amat bergembira. Fahur, lagi bangga diri. Baik, saya mak semula, ya. Lagi bangga diri tadi. Walain azaknahu, ayat 10. Dan demi jika telah kami rasakan akannya na'ma, akan kesenangan-kesenangan. Bila Allah, ia berikan kesenangan-kesenangan ba'da dharra masathu, sesudah bahaya telah menyentuh ia akannya. Ya, daripada miskin, fakir, ya, dia sudah jadi senang. Daripada sakit yang berpanjangan, dia sudah sembuh. Ya. Apa kata mereka ini? Ya, si kafir ini, la yaqulanna zahaba sayyi'atu anni. Nescaya ia mesti berkata, telah hilang ia
oleh keburukan-keburukan dariku. Ya. Maknanya aku telah lepas daripada musibah-musibah. Jadi di sini sebenarnya ya dia merasa sombong. Ya. Sebab itu ayat ini innahu la farihun fahur. Bahawasanya ia sungguh amat ya amat girang ya atau amat gembira lagi bangga diri fakhur. Jadi ya mereka lupa semasa dia susah dia ingat kepada Allah, siang malam ingat Allah, waktu sakit dia tak lupa zikir kepada Allah ya, ingat pada Allah, terkadang berhajat nak buat itu nak buat ini ya, maknanya nak ya membuat amal-amal kebaikan seperti ya nak bersedekah itu nak bersedekah ini ketika dia sakit. Tapi bila dah sehat dia sudah lupa diri ya, dia sungguh gembira lagi ya megah diri. Itu dah sombong lah tu ya. Jadi dia lupa ketika dia susah, ketika dia sakit ya, dia lupa. Di sinilah Allah nak memperingatkan ya, supaya jangan seperti sikap orang-orang yang tak reti bersyukur dengan nikmat Allah Ta'ala ya. Baik, sama lagi ya. Ayat 11. Illal lazina, melainkan orang-orang yang sabaru, telah sabar mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, maghfirah, keampunan, wa ajrun, dan ganjaran, kabir, yang amat besar. Jadi ayat yang ke-9 dan yang ke-10 dikecualikan ya, illal ladzina sabaru, melainkan orang-orang yang telah sabar mereka ya, sabar ketika Allah uji dengan musibah-musibah ya, baik ya kemiskinan ataupun ya dengan kesakitan ya, mereka sabar. Wa amilus solihat, dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Dua perkara, maknanya sabar daripada musibah dan juga melakukan amal-amal soleh. Nikmat yang diberikan yang dia salurkan kepada yang membawa kepada kebajikan atau amal soleh. Ulaika lahum, orang-orang itu bagi mereka maghfirah, keampunan, wa ajrun kabir, dan ganjaran yang amat besar. Itulah kelebihan orang mukmin ya. Dalam masa ya Allah bagi nikmat, dia bersyukur, kata Nabi, pahala buatnya. Dan ketika dia ditimpa musibah, dia sabar, pahala buat dia ya. Dan ia menjadi maghfirah, ia memperoleh maghfirah, iaitu keampunan ya. Wa ajrun tu ganjaran, pahala maknanya dalam masa senang dan masa susah
Dua-dua dia dapat pahala yang besar, dan dapat lagi keampunan daripada Allah. Itu untungnya orang yang beriman, yang faham, yang ingat hal ini. Jangan seperti orang yang kufur yang dinyatakan pada ayat 9 dan 10. Baik, sama lagi ya. Fala'allaka, maka boleh jadi engkau. Maka boleh jadi engkau tarikun, yang akan meninggalkan. Yang akan meninggalkan ba'da, sebahagian. Ma, apa yang yuha, ia diwahyukan. Ilaika, kepada engkau. Wadhaikun, dan yang sempit. Bihi, dengannya. Sadruka, oleh dada engkau. An, bahawa. An ini makna ada bahawa, ada supaya ya. Tengok keadaan ayat. Kalau tak sesuai dengan makna supaya, bahawa. Perkataannya sama, an juga. Macam di sini, bahawa. Yaqulu, mereka berkata. Laulah, kenapa tidak. Unzila, telah diturunkan ia. Alaihi, atasnya. Kanzun, perbendaharaan. Atau Ja'a, telah datang ia. Ma'hu, bersamanya. Malakun, seorang malaikat. Innama, sesungguhnya tidak lain. Anta, engkau. Nazirun, seorang pemberi ancam. Nanti. Innama, sesungguhnya tidak lain. Anta, engkau. Nazir, seorang pemberi ancam. Wallah, dan Allah. Ala, atas. Kulli, tiap-tiap. Syai'in, sesuatu. Wakil, yang menjaga. Baik, saya masuk dulu ya. Fala'allah, kata rikun ba'da ma yuha ilaika. Maka boleh jadi engkau ni Nabi ya. Maka boleh jadi engkau ya Muhammad, yang akan meninggalkan sebahagian apa yang ia diwahyukan kepada engkau.
Ya, Nabi pun ada perasaan macam perasaan manusia lain. Ya, kecil hati pun ada. Ya, itu perasaan. Ya, sakit hati pun ada. Ya, itu perasaan. Macam mana manusia-manusia lain. Ya. Jadi sampai Allah bagi tahu, Nabi pun dia hampir nak meninggalkan wahyu, tak sanggup. Ya, nak memikul tanggungjawab untuk menyampaikan wahyu ini. Macam tu sampai Allah pun memberi memaklumkan, ya, bahawa Nabi sendiri pun ya, hampir nak tinggalkan wahyu itu. Bila teringat kita Nabi Yunus alaihissalam. Ya, Nabi Yunus, ya, bila ya, berdakwah kepada kaumnya tak ada pun yang nak dengar cakap dia, tak nak ikut. Ya, tak ada satu pun yang nak simpati dengan dia. Ya, itu yang dimerajuk. Naik kapal penuh pula muatan. Tengah-tengah laut dicampakkan ke laut, dimakan di ikan. Ya. Jadi itu sejarah kepada Nabi Yunus yang dia, ya, akibat dia meninggalkan, ya, tanggungjawab tadi, ya, Allah, ya, nak tunjukkan, ya, kepadanya, ya, akibatnya dia dimakan di ikan. Ya. Disitulah satu pengajaran buat Nabi Yunus. Jadi Nabi pun ada perasaan nak tinggalkan wahyu ni berat. Ya. Wadha'ikun bihi sadruka, dan yang sempit dengannya oleh dada engkau. Mana sempit ni kita boleh bahasakan, ya, sebab dada. Macam tu lah, sempit dada. Ya. Atau dikatakan sakit hati. Ya. Sebab dada Nabi. Macam tu. Ya. Nah, ini Nabi sendiri pun ada, ya, perasaan macam tu. Ya. Terkadang kita umatnya pun apa kurangnya. Ya. Kalau kita rasa kadang, ya, ini belum terjemah, hanya belajar mengaji saja. Ya, mengaji tak dapat gibap. Ya, malas nak ngaji, susah. Ya. Kena pula gurunya garang sangat. Ya, langsung digibap. Ya, tak ada nak mengaji lagi. Ya. Macam itulah, ya, perasaan-perasaan manusia. Ya. Jadi, ya, itu adalah sesuatu yang salah sebenarnya. Perbuatan kita meninggalkan, kalau kerana kita, ya, sakit hati, ya, meninggalkan wahyu Allah, ini satu kesilapan besar. Ya. Khawatir apa? Ya, khawatir akibatnya Allah uji kepada kita sesuatu yang, ya, kita tidak sedari. Ya. Mana disedari oleh Nabi Yunus, dia dimakan di ikan. Ya. Dia bawa hati yang merajuk. Ya. Dia tak tahu, ya, yang dia akan dimakan di ikan. Jadi macam itulah, ya, kita juga kadang kita tak sedari kalau kita meninggalkan, ya, wahyu Allah Ta'ala ini dengan hati yang mengikut hati atau perasaan, ya, sakit hati kita. Ya. Maka tunggulah, ya, sesuatu yang kadang tidak diduga, ya, kita akan terima. Kita khawatir itu saja. Ya. Baik, apa yang menyebabkan Nabi ni sampai nak tinggalkan wahyu, sampai dadanya sebab an yaqulu, ya, bahawa mereka berkata, laula unzila alaihi kanzun, kenapa tidak diturunkan ia ke atasnya perbendaharaan, au jaa ma'ahu malak, atau telah datang ia bersamanya seorang malaikat. Muhammad tu kalau rasul, kenapa dia susah, miskin? Kenapa, ya, Tuhannya tak turunkan khazanah daripada langit, ya, berupa emas atau perak,
kalau dalam surah Isra kita baca tu, ya, kalau rumah Nabi bertahtakan emas dan perak, barulah kita boleh percaya Muhammad itu, ya. Jadi dia memandang kepada kebendaan, ya. Baru dia nak percaya kata-katanya. Macam itulah, ya. Dan satu lagi perkara, dia kata kalau dia Rasul, tentulah ada di sisinya seorang malaikat mengiringi. Sebab orang Arab Mekah, walaupun dia kufur, tapi kepercayaan adanya malaikat, dia masih, ya, masih ada lagi atau wujud lagi, ya, kepercayaan itu, walaupun dia disebut musyrikin, ya. Tapi dia masih ada kepercayaan. Apa tidaknya, sebab dia kata malaikat-malaikat itu adalah banatullah, anak-anak perempuan Allah. Dia punya faham macam tu. Artinya sebutan malaikat itu tidak asing buat mereka. Kalau Nabi sebut malaikat pun, ya, mereka tidak rasa benda asing, sebab mereka ada kepercayaan demikian. Sebab itu dia kata, kalau Muhammad Rasul tu, tentulah ada malaikat mengiringi ke sana kemari, ya. Malaikat ada di sisi dia, barulah kita boleh percaya dia tu Rasul, ya. Jadi mereka tak faham, ya, bahawa kalau, ya, malaikat itu, dia mengiringi Nabi, sudah tentulah malaikat itu akan berupa manusia, ya, dan bukan berupa malaikat. Sebab kalau berupa malaikat asal, dia tidak akan dapat melihat malaikat, ya. Jadi, ya, Allah akan, ya, samarkan menjadi manusia. Maka setelah dia jadi manusia, dia mengiringi Nabi. Contoh, mereka juga tidak akan percaya itu bukan malaikat, itu manusia. Entah orang mana yang dibawa, dia ambil tu, buat bodyguard dia. Dah lain pula dia punya tafsir. Nampak? Ya? Macam itulah. Ya. Iman ni nak 1000 daya, tak nak banyak dalihnya. Innama anta nazir. Allah katakan, ya, kepada Nabi, sesungguhnya tidak lain engkau adalah seorang pemberi ancam. Wallahu ala kulli syai'in wakil, dan Allah atas sesuatu yang menjaga atau yang memelihara. Di sinilah Allah menjadi penjaga atau pemelihara Nabi. Jadi Nabi jangan takut, ya, Allah yang akan jaga. Tugas engkau hanya seorang pemberi ancam. Bila turun ayat ini, artinya Nabi baru sedarlah bahawa, ya, Nabi tidak boleh memaksa mereka untuk percaya, tak boleh memaksa mereka untuk beriman. Nabi tugasnya hanya sebagai nazir, memberi peringatan, atau sebagai tabligh, penyampai keterangan, ya. Itu tugas Rasul. Jadi, ya, soal mereka beriman atau tidak terpulang, tapi Nabi sudah menyampaikan tugasnya sebagai seorang nazir, yaitu seorang yang memberi peringatan-peringatan atau kabar ancam daripada Allah, ya. Jadi apa lagi kalau hal itu balik kepada diri kita, ya, kita dituduh itu, dituduh ini, ya, padahal kebenaran, ya, kebenaran datang tapi dituduh kita pula yang sesat. Contohnya, ya, Nabi juga dituduh sebagai ahli sihir lah, dan berbagai lagi, ya. Jadi, ya, kita kena, bila kita baca Quran itu memberi satu semangat juang buat kita, ya, untuk kita jadi tabah, sebab akan berlaku, ya. Maka kecil kecil imannya, kecil lah dugaannya. Besar imannya, besarlah, ya, dugaannya, ya. Itu memang sesuai lah dengan tahap iman. Kalau kecil imannya, besar dugaannya, jawabnya, ya, tercabutlah iman, ya. Itu sesuai lah. Kalau dikatakan, ya, kalau kita imannya sedikit, dugaannya sedikit, sesuai lah, ya.
Kalau imannya banyak, besar, maka dugaannya pun besar. Itu sesuai kan? Sesuai mana dia dapat pertahankan. Ya. Itu yang dimaksudkan macam tu. Ya. Jangan pula, tak payahlah nak tinggi-tinggi apa ni, kita nak mendalami ilmu sangat, ilmu agama ni. Nanti besar dugaan kat kita. Ya, itu dah salah. Ya. Makin kita mendalami ilmu Allah ini, makin tinggilah tahap iman kita. Bila tinggi tahap iman kita, maka ujian juga tinggi. Tapi tinggi itu sesuai dengan ilmu kita. Ya. Sesuai dengan ilmu kita. Jadi kita dapatlah pertahankan musibah itu. Baik, sekadar itu untuk Quran, dan kita sambung dengan pelajaran sorof pula. Pelajaran sorof ni dah sampai tamrin ke berapa ni? Cuba semak balik. 16 19. Boleh tak semak sedikit sebelum kita masuk 19, kita semak sedikit bilangan 16 yang dah dibuat. Sebab nak buat pembetulan. Kalau siapa yang dah buat 16 tu, cuba tengok balik 16. Jumpa tak? Letak nota di situ. Pembetulan, amar dan nahi. Amar dan nahi. Contoh yang dibagi, sepatutnya ikwa, la takwa, bukan ikwi la takwi. Jadi betulkan dia punya yang dibagi contoh tu ikwa, bukan ikwi. Ikwa la takwa. Macam tu. Kemudian yang lain-lain yang buat latihan tu buat pembetulan lah. Barikan, naikkan atas. Macam contoh dawi, dawiyah, yadwa. Amar dia kena betulkanlah idwa, la tadwa, macam tu. Untuk amar dan nahi saja, yang lain okey. Itu bilangan 16. Buat pembetulan. Okey, kita teruskan dengan tadi apa, 19 ya? Okey, 19 ya. Tasrif misal. Dia punya bab faula yaf'ulu. Wasuma yausumu. Wasamatan. Usum la tausum. Wasimun mausumun mausimun mausimun misamun. Usima yusamu dengan makna bagus. Bagus tu pun tak ada titik. Kalau tak ada titik tu bagus. Ga bukan kap. Bukan kap. Ga bagus. Okey, sekarang kita buat tamrin wahuba dengan makna takut. Wahuba, takut. Wahuba mudhari'nya apa? Yauhubu. Sebab dia timbangannya yaf'ulu. Yaf'ulu, jadi yauhubu. Masdarnya wujubatan. Amar wujubatan. Amar ujub. Ujub. Baris dhammah. Nahinya la taujub. Mana pula jub lah, so. Yes. Betul sini. Wahuba bukan. Ini pun sudah silap ni.
Dia punya masdarnya wuhubatan. Sorry. Wuhubatan. Bukan jim ya. Wuhubatan. Okey, saya kembali semula. Wahuba mudhari'nya yauhubu. Masdarnya wuhubatan. Amarnya uhub. Nahi la tauhub. Isim fa'il. Wahibun isim maf'ul. Mauhubun makan. Mauhibun zaman. Mauhibun alat. Mihabun. Madi majhul. Wuhiba mudhari' majhul. Yuhabu. Okey, nombor 2 dengan makna rendah. Wasura wasarotan. Wasura mudhari'nya yausuru. Masdarnya wasarotan. Amar usur. Nahi la tausur. Isim fa'il. Wasirun isim maf'ul. Mausurun makan. Mausirun zaman. Alat. Misarun madi majhul. Usiro mudhari' majhul. Yusaru. Itu makna rendah. Nombor 3 dengan makna teguh. Wasuka mudhari'nya yausuku. Masdarnya wasakotan. Amar usuk. Nahi la tausuk isim fa'il. Wasikun isim maf'ul. Mausukun makan. Zaman. Alat. Misakun. Madi majhul. Usika mudhari' majhul. Yusaku. Okey. Itu makna teguh. Kemudian 4 makna berat. Wahuma. Mudhari'nya yauhumu. Humu. Masdarnya wahomatan. Amar uhum. Nahi la tauhum. Isim fa'il. Wahimun isim maf'ul. Mauhumun makan. Mauhimun zaman. Mauhimun alat. Mihomun. Madi majhul. Wuhima mudhari' majhul. Yuhomu. Okey, nombor 5 dengan makna kotor. Wahusha. Mudhari'nya yaukhushu. Masdarnya wahoshatan. Amar uhush. Nahi la tauhush. Isim fa'il. Wakhishun maf'ul. Mauhusun makan. Mauhishun zaman. Mauhishun alat. Mikhosun madi majhul. Wuhisha mudhari' majhul. Yukhosu. Okey, nombor 6 dengan mana ringkas. Ringkas ya. Wajuza. Mudhari'nya
Yaujuzu. Ya. Masdarnya wajazatan. Isim apel amar. Wujus. Nahi la taujus. Isim fa'il. Wajizun. Isim maf'ul. Maujuzun. Makan. Maujizun. Alat. Maujizun. Madi majhul. Wujiza. Mudhari' majhul. Yujazu. Baik ya. Untuk pelajaran selanjutnya yaitu tamrin yang tamrin yang ke-20. Tamrin yang ke-20 tidak ada dia punya tamrin ya, latihan tak ada. Tapi hanya ada satu bab sahaja. Yang bab itu juga hanya diambil pengetahuan lah. Ya, iaitu bab ajwab ya, dan tidak ada contoh yang boleh diletak. Jadi hanya satu saja yang dapat dijadikan panduan, iaitu tola yatulu, tulan ya, dengan makna panjang ya. Towil tu mana isim fa'ilnya towil ya. Yang ini dia tidak ada tamrin sebab tak ada contoh yang bersamaan. Tak dapat nak di bagian contoh, tapi saya berikanlah ya latihan ini untuk panduan. Dan yang perlu dibuat ada latihan iaitu tamrin 21 ya. Tamrin 21 tasrif nakis. Ya, tasrif nakis ni ada latihan dia lah. Tapi yang ambil tahu saja iaitu tamrin 20. Tamrin itu ambil tahu saja. Dan latihan tamrin 21. Jadi saya ada hantar dulu pada grup. Pergi tengoklah ya dalam grup tu. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada pelajaran tadi. Sadaqallahul azim wa sadaq